Once we start the recording, this becomes telepathic. This just means that we are working being to being, the Atma you really are, not the body, which is hovering above your head right now near the ceiling. It's spherical. And we're working through the medium of the pure omnipresent sound, the hue. It's in the atmosphere of Earth, but it's more pure outside of Earth. เมื่อเริ่มมีการบันทึกนะคะเราจะเริ่มเป็นการสื่อสารทางจิตกันระหว่างแอดมากับแอดมานะคะซึ่งตอนนี้คุณอ้อเองลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะแล้วเราทำงานผ่านเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของคิว I want to make it clear that implants are not little electronic chips under the skin. They're not in the brain, they're not in the nervous system, they're not in the body. อิมแพลนต์ตัวนี้นะคะไม่ได้อยู่ในผิวหนังของเราไม่ได้อยู่ในสมองหรือในร่างกายของเรา She has already moved implants just to remind you. Yeah, I wanted to mention if you've already had that done, 3 of them, right? คุณอ้อเคยเอาอิมแพลนต์ออกไปแล้วนะ3 ตัวใช่ไหมคะ Then you don't need that again. ตอนนี้คือเราไม่จำเป็นต้องไปเอาตรงนั้นออกอีกแล้วเพราะเอาออกไปแล้ว Those are permanent. Those are the 3 that are in the way. They're gone. They cannot be returned. มันเอาออกไปแล้วนะคะมันจะไม่กลับมาอีกแล้ว They're permanently gone. ไปตลอดกาล So it wouldn't do us any good to go out and try to remove what we've already removed. มันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะถ้าเกิดไปเอาออกตัวที่ออกไปแล้วมันไม่ได้เหมือนไม่ได้ทำอะไร I recommend instead that you do something more advanced. สกอตแนะนำให้ทำอะไรที่มันก้าวไปกว่านั้นก้าวหน้าไปกว่านั้นนะคะ Go on a journey further out than just out in space. ก็คือไปออกเจอร์นี่กันนะคะที่ไปไกลกว่าแค่นอกโลก Because that's where you regain your higher faculties of understanding what you are as an Atma and your co-creative place with the source behind all life. นี่คือการเข้าใจว่าเราคือแอดมานะคะแล้วก็ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างที่ดำรงอยู่ในจุดเชื่อมประโยชน์เพื่อทุกสรรพสิ่ง Is that okay with you? โอเคไหมคะ We don't need to do another secondary implant removal. เราไม่จำเป็นต้องเอาอิมแพลนต์ออกอีกแล้วนะคะ There are 3 in a triangular formation, as you remember, that are removed by Shantial and Tonaltial or Domtiam and Lamtiam. 3 ตัวที่วางอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะที่ออกไปโดยชอนจิลโทโนทิลหรือว่าดอนเทียมแลมเทียม This gives you the ability to comprehend this work much more easily. เพราะว่าได้รับความช่วยจากพวกเขาทำให้คุณอ้อสามารถจะเข้าใจงานนี้ได้ง่ายขึ้น We're going to be moving away in mid-December from doing one-on-one journeys like this. So it's very privileged. It's a privilege for me to do them, to guide them, to help people remember how to see and know things in the multidimensional creation. เราจะทำแบบวันออนวันแบบนี้นะคะไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมนะคะซึ่งมันเป็นเราก็รู้สึกดีนะคะที่เราได้มีโอกาสทำให้ทุกคนได้เห็นว่าอิมแพลนต์นั้นมันถูกวางไว้แบบไหนมีอะไรนั้นบ้าง Work with the primary implant is done off-world. It's done out amongst the Galactic Alliance. It's done when you're ready, when you co-create it with people you've been introduced to. การเอาตัว primary implant ออกนะคะต้องทำกันที่นอกโลกเท่านั้นแล้วก็ทำกับพันธมิตรกาแล็กติกนะคะซึ่งเป็นคนที่สกอตแนะนำให้ได้รู้จัก They will work with you every night when you're out of your body, which you are every night. If you ask, if you put out a little hue at night and ask them to help you, like it could be Dantiam, Lamtiam, Shantial, Tontial, Ramu, Opelum, Etta, Din, Torellian, me, any of these people, you can ask to help you, and they'll help you get to the point where you can sit down and review the primary implant and be free of it. ในตอนกลางคืนนะคะบีอิงต่างๆเขาจะมาช่วยคุณอ้อทุกคืนอยู่แล้วแล้วคุณอ้อให้ใช้ความพยายามอีกนิดนึงโดยการชื่อพวกเขาแล้วก็เชื่อมต่อกับฮิวนะคะไม่ว่าจะเป็นชอนจิลชนโนทิลดอนเทียมแลมเทียมมาสเตอร์รัมโบมาสเตอร์โอเพลัมนะคะตอร์เลียนหรือเอท่าเดนหรือว่าสกอตนะคะเพื่อช่วยเรา
มีประสบการณ์ต่อเนื่อง There are many, many others, but I don't want to confuse you. ยังมีอีกหลายคนนะคะแต่ไม่อยากทำให้สับสน There are many other master teachers that will be introduced to you. มีมาสเตอร์อีกหลายคนนะคะที่จะแนะนำให้รู้จัก We'll go visit with Light C in the Hue Expansion Ray Academy. เดี๋ยวเราจะไปเจอกับไลท์มาสเตอร์ไลท์4นะคะที่ Heal Expansion Ray Academy. He actually has a physical form in the etheric plane. He doesn't have one in the mental, causal, astral, or physical. But he volunteers by going across the void and through Satnam's realm into the Hue Expansion Ray Academy as a teacher. ไลท์ซีนะคะมีร่างกายทางกายภาพอยู่ที่ etheric plane เท่านั้นนะคะโดยที่ไม่มีร่างกายอื่นอยู่ที่ mental causal astral หรือว่า physical เลยแล้วก็เป็นอาสาสมัครแล้วก็เต็มใจนะคะไปเป็นอาจารย์ที่อยู่ในดินแดนของสัตนามขึ้นไปก็คือไปเป็นที่ Heal Expansion Ray Academy. These beings do not teach on a blackboard in a classroom like you might think. being นี้นะคะไม่ได้สอนคนเหมือนกับเราเรียนกันบนกระดานดำThey get in telepathic communication with you, which is normal and natural for Atma to Atma, especially in the planes up there where there is no negative nature. เป็นการสอนสื่อสารกันระหว่างแอดมากับแอดมานะคะโดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่กับที่ upper world เนี่ยไม่มีพลังงานลบใดๆมาขั้นกลางเลย They teach by demonstration, by direct experience. สอนโดยการทำให้เห็นเป็นมีประสบการณ์ตรงนะคะเราสอนแบบสอนตรง They see your potential. แล้วก็เห็นความสามารถของคุณอ้อ You have the courage to do this. แล้วคุณอ้อเองก็มีความกล้าหาญที่จะทำสิ่งที่จะเรียนรู้สิ่งนี้ You're co-creating it with them. คุณอ้อกำลังร่วมสร้างกับพวกเขา It is required that we be co-creatively involved in our own liberation from such subconscious nonsense. มันเป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่พวกเราจะต้องเป็นปลดปล่อยอิสระจากไอ้ความกลัวหรือจิตใต้สำนึกของพวกเรา When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life. It can be a person, place, or thing, but something that when you imagine it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักและเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งใดๆก็ตามเมื่อเรานึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ In group journeys, we'll go to other planets, other galaxies even, other dimensions, and end up above the void. ในกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะเราไปกันที่ดาวดวงอื่นนะคะไปกันที่มิติอื่นแล้วก็ขึ้นไปเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไป With so many people involved, they take 2 to 2.5 hours. มีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมออกเจอร์นี่ใช้เวลาประมาณ2 หรือ 2 ชั่วโมงครึ่ง This one-on-one journey takes a little over an hour. ในการเอาแบบตัวต่อตัวแบบนี้นะคะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมง And it's for your unique benefit. เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวคุณอ้อเองนะคะ Once the secondary implants are gone, when you get afraid of the present or future on Earth, you have the choice now. You're awake enough now to simply turn that primary implant effect off whenever you wish. เมื่อตัว secondary implant ตัวออกไปแล้วเนี่ยนะคะจากนี้ไปคุณอ้อจะมีความสามารถในการที่จะเปิดปิดไอ้ปุ่มตัว primary implant ได้ It cannot be removed on Earth. It has to be removed with your co-creative assistance, with friends from out of town, from off-world that know what they're doing, who are not born on Earth, do not have subconscious minds, and are not implanted. การเอาออกไม่สามารถเอาออกได้บนโลกนะคะและต้องเอาออกจาก being ที่เขามีความเชี่ยวชาญความชำนาญและไม่เคยเกิดบนโลกนะคะและไม่มีความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น It's very simple. When you daydream, everybody does. People imagine going to the store, and then their body follows. เวลาที่เราฝันกลางวันนะคะเหมือนกับเราจินตนาการว่าเราจะไปร้านค้าเราก็เอาตัวเราไป You have to imagine it first, or you go nowhere. การที่เราจะไปไหนสักที่นะคะเราต้องคิดจินตนาก่อนถึงจะไปได้ What people on Earth don't realize, as expert as they are leaving their bodies every night, and they do, they've never been trained to bring back awareness of what they've been doing. โดยที่คนบนโลกไม่รู้เลยนะคะเวลาที่เราหลับเนี่ยนะคะเราไปไหนมาไหนเหมือนกับเวลาที่เราพิจารณาการทำอะไรแต่เราไม่รู้เราก็เลยไม่ได้นำประสบการณ์นั้นกลับมาด้วยเราทำได้ยังไง Separate from implants, when they're gone, it gives you the freedom to start to explore the nature of yourself as an Atma and the nature of the multidimensional creation through the hue.
เมื่อเราเอา implant ออกไปแล้วนะคะการกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราอย่างธรรมชาตินะคะก็จะกลับมาในสนามพลังงานของฮิว And the hue is the first pure, omnipresent sound. Where is that coming from? ตรงนี้ just for The hue is an omnipresent living power. It is in the atmosphere, but it is everywhere out in space that little galaxies float in. ฮิวเป็นพลังงานในการที่ทำให้ทุกอย่างดำรงอยู่นะคะเป็นพลังงานที่ทำให้กาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนั้นหมุนรอบตัวเอง They create an electromagnetic field that's made of the hue that kind of moves around the north and south pole of a galaxy or a planet or a U. สนามพลังงานของฮิวนะคะก็จะไปสร้างสนามพลังงานของเขาเรียกว่าสนามพลังงานอิเล็กโทรแมกเนติกฟิลด์นะคะรอบๆโลกหรือรอบๆสนามพลังงานรอบๆแอตมาตัวตนของเรา There's a huge field, big toroidal 0-point energy field is called on Earth. The energy of the universe, the hue that surrounds the atma, the outer layer of it. This electromagnetic field surrounds the atma. Implants are in that. That's where they were removed. สนามพลังงานนี้เป็นสนามพลังงานที่ใหญ่นะคะที่อยู่รอบๆแอตมาตัวตนของเราและตัวอิมแพลนตัวนี้ก็คืออยู่ในสนามพลังงานนี้ที่ต้องเอาที่ออกไป They're also in the same field of energy that surrounds your physical body, that surrounds the atma hovering near the ceiling. และสนามพลังงานนี้ก็เป็นสนามพลังงานเดียวกับที่สนามคลุมร่างกายของเราอยู่ในตอนนี้นะคะกับแอตมาของเราที่มีสนามพลังงานคลุมอยู่ที่ลอยอยู่ที่เพดานในเวลานี้ It helps to understand this before we go on journeys further away from Earth. สิ่งนี้ช่วยให้เราเข้าใจนะคะก่อนที่เราจะออกเจอร์นี่กันไปไกลกว่าโลกของเรา Earth is home to people, they're used to it, but they know this was not their natural place to live. โลกนี้นะคะเป็นบ้านของเรานะคะเพราะว่าเราคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้แต่ว่าโลกใบนี้ไม่ได้เป็นบ้านที่เป็นปกติ People on Earth, human beings on Earth and all the different races represented here, did not originate on this planet. ทุกคนบนโลกนะคะไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากโลกใบนี้ Human beings did not evolve on Earth. แล้วก็ไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ Current teachers and traditional people and PhD people don't know this. They work with theory only. เพราะคนบนโลกนะคะหรือทฤษฎีต่างๆนะคะทุกคนต่างก็ทำงานภายใต้ความกลัวเอาทฤษฎีจากความกลัวมาใช้ Classified scientists and PhDs know the truth. They're not allowed to speak of it, but that's changing in the United States. Disclosure has begun. นักวิทยาศาสตร์ใน classify นะคะหรือว่านักฟิสิกส์ที่เขาทำงานอยู่ในองค์กรลับเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ดีนะคะแต่เขาไม่กล้าออกมาเปิดเผยแต่ตอนนี้จะเริ่มมีการออกมาเปิดเผย That is because they've been told, informed by the Galactic Alliance personnel, that they will need to disclose the truth to Earth's people if they want to survive. And if they don't do it in a certain time, it'll be done for them without their help. เพราะว่าฝ่ายต่างดาวฝ่ายดีเนี่ยนะคะพันธมิตรของกาแล็กติกเขาเข้ามาบอกกับ classify นะคะบอกว่าให้ออกมาเปิดเผยความจริงนี้ให้โลกรู้นะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยพวกเขาจะไม่รับรองความปลอดภัยในเวลาที่กำหนดไว้ And this is not a threat. This is for the benefit of classified people, misdirected political leaders making decisions based on fear, which are always wrong, and religious leaders as well, who are making decisions based on fear every day. สิ่งนี้ไม่ได้เป็นคำขู่นะคะแต่เพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นclassify ผู้ปกครองผู้นำประเทศต่างๆหรือผู้นำศาสนานะคะเพราะทุกคนใช้การบริหารประเทศภายใต้ความกลัวกันทั้งนั้น You're hovering near the ceiling looking down on your body right now. ตอนนี้คุณอ้อลอยอยู่ที่เพดานห้องมองกลับมายังที่ร่างกายตัวเอง It's just daydreaming. Everybody knows how to do that on Earth. They just don't know what it is they're doing when they do it. เหมือนการฝันกลางวันนะคะทุกคนบนโลกไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมีการทำการฝันกลางวันอยู่ Just like they leave their body every night when they put it, like experts, that body in the trance state called sleep, and leave it. เหมือนกับเวลากลางคืนนะคะที่เราเราหลับเนี่ยเราก็ทิ้งร่างกายไว้แล้วเราก็ออกจากร่างกายไป
Can't blame people on earth for not remembering a darn thing when they come back in the morning or very little because nobody on earth is aware to teach this to young people anywhere on the planet yet. เราก็ไม่โทษใครบนโลกนี้นะคะเพราะทุกคนเนี่ยไม่รู้และไม่ได้รับการสอนเลยนะคะ This is changing. แต่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง And imagine being at 10,000 meters in the atmosphere, hovering there, just you. ตอนนี้นะคุณอ้อลอยอยู่ที่เพดานห้องอยู่ที่10,000 เมตรนะคะคนเดียว And then Shantial, Tonaltial, Dantiam, and Lamtiam, these two couples, appear around you in a square of beings. จากนั้นนะคะชอนชิลโทนทิลดอนเทียมและแรมเทียมก็มาปรากฏตัวยืนเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปวางเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเป็นมุม They're showing you a beautiful 36-year-oldish, maybe 6 feet tall human body with slightly bigger eyes and long hair to their shoulders. The Atma hovering above all of this energy form they're showing you. เขาแสดงร่างกายทางพลังงานนะคะที่สูงประมาณ6 ฟุตนะคะแล้วก็ดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาทั้ง4 คน And as the Atma hovering up there above your own form, you look down and realize you're showing them about a 36-year-old female body, mature, trim, beautiful, perfect in every way. This is what you choose to show others. It's a projection. It's made of energy from the hue. คุณอ้อเงยมองขึ้นไปข้างบนนะคะก็เห็นแอตมาตัวเองเนี่ยลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่มีอายุประมาณ36 ปีหุ่นสวยกระชับนะคะเป็นร่างกายที่เป็นแสงสว่างนะคะ They're not here to remove implants. They're here to keep your primary implant turned off. เพราะอยู่ที่นี่ไม่ได้มาเอา secondary implant ออกให้นะคะแต่ว่ามาปิดไอตัว primary implant ให้ And remember, the secondary implants had terror, torture, and death kind of things and intimidation, saying if you wake up, we'll kill you again. Those are artificial. They weren't your experiences. The primary implant is your experience. ตัว secondary implant นะคะเป็นโปรแกรมที่มีเรื่องของความตายความทารุณความโหดร้ายแล้วก็คำขู่ต่างๆซึ่งไม่ได้เป็นประสบการณ์อะไรของคุณอ้อเลยแต่ตัว primary implant จะมีประสบการณ์ตรงของคุณอ้อตรงนั้นเกิดขึ้น That's what happened to you that put you on earth with little or no memory, along with everyone else. เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณอ้อไม่มีความทรงจำเหลืออะไรอยู่เลยนะคะเหมือนกับทุกคนบนโลก And you're in space. You're standing around in a circle of people around Ambassador Terrellian. เราอยู่ในอวกาศวันนี้เราอยู่ในอวกาศนะคะแล้วก็มีบีอิงต่างๆยืนเป็นวงกลมล้อมรอบทอร์เรียน Perry's over to the left of the circle. I'm to the right. These two couples, two on each side of you, are just there to help you have good experience from this journey. แพรรี่ยืนอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของวงกลมที่ยืนรอบนะคะสกอตอยู่ทางฝั่งขวาแล้วคู่สามีภรรยาเนี่ยก็คือยืนประกบอยู่ข้างๆคุณอ้อ Master Ramu is here towards Earth and around Terrellian. Master Opelum's on the other side towards space. Et and Din are hovering above Master Terrellian's head. And above Terrellian's head, this 18-foot tall body, is this beautiful Atma, the real ambassador. ทางด้านฝั่งขวาฝั่งโลกนะคะมาสเตอร์รามูอยู่ตรงนี้ส่วนมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในอวกาศและเหนืออัมบาสเดอร์ทอร์เรนขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นเอธาเดนแล้วก็เห็นเนื้อศีรษะของทอร์เรนเห็นแอตมาที่สว่างไสวอยู่นะคะ The last group journey we did, we went to Zetronomy 1 near the galactic core of our galaxy. เมื่อกรุ๊ปเจอร์นี้ครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้นะคะเราไปกันที่เซทรอนมีวันนะคะอยู่ที่ใกล้ๆกันกับกาแล็กซี่ของเรา And that is where I first met Ambassador Terrellian. เป็นที่แรกที่สกอตได้เจอกับ Ambassador Terrellian Or I could not have possibly written about him. ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วสกอตไม่สามารถจะเขียนเกี่ยวกับ Ambassador Terrellian ได้เลย Nobody has any training or intelligence on Earth and universities anywhere on the planet to be able to make stuff like this up in their heads. ไม่มีคนใดบนโลกนะคะที่มีประสบการณ์จากทางโลกสามารถจะเขียนเรื่องราวต่างๆแบบนี้ได้ที่เกิดในสมองของตัวเอง Imagination doesn't come from their heads or their brains anyway. จินตนาการไม่ได้เกิดจากหัวหรือสมองของเราอยู่แล้ว Imagination, as I'm referring to it, co-creating with the source, is your ability as an Atma to look into the omnipresent energy and see things in places that you would like to go. And then the hue, the power, the one power brings you there. การจินตนาการนะคะคือการเป็นการจินตนาการเพื่อร่วมสร้างกับพระผู้สร้างเมื่อเราจินตนาการเราสามารถจะร่วมสร้างไปในมิติที่ไหนก็ได้นะคะแล้วพระผู้สร้างก็จะร่วมสร้างพาเราไป
Trellian is showing you his 18-foot tall body. Looks like a Greek god, really. About 36. Long blonde hair to his shoulders. Big crystal blue eyes, slightly pointed ears like an elf. White gown on. He's got his two thumbs up. There's a golden light around him. He's simply channeling a light. He's a vehicle for a greater hue from a higher realm to come around us before we start this journey. พอเราเรียนนะคะสูงประมาณ18 ฟุตดวงตากลมโตนะคะแล้วก็หูแหลมใส่ชุดกรอมเท้านะคะแล้วเขาก็ยกนิ้วขึ้นมานะคะนิ้วโป้งขึ้นมาเป็นการส่งพลังงานที่เป็นพลังงานของฮิวลงมาอย่างที่มือของเขาทั้งสองข้าง You look into the distance of space. I'm pointing out that way, and Terrellian looks that way. And you see us zooming, this whole group of beings, zooming. We're zooming past Mars. We're going between Mars and Jupiter, going to Saturn. We're going to the rings that are ice rings, and there's a mile-long cylindrical ship parked stationarily in an anti-gravitic field down in the ice rings that make up the rings that surround the gas giant planet Saturn. พอเราเลื่อนชี้ไปทางด้านนะคะคือเราจะไปกันทางนั้นนะคะแล้วเราก็จะผ่านดาวอังคารแล้วก็ผ่านดาวพฤหัสแล้วก็ไปเจอดาวเสาร์ที่มีน้ำแข็งเป็นวงแหวนอยู่นะคะแล้วเราก็จะเห็นยานบินลอยอยู่ในน้ำแข็งตรงนั้น The energy around us in space is not black like you'd see in an image of outer space from the Hubble telescope or something. It's a white golden light everywhere. The atmosphere sees it clearly. พลังงานที่อยู่รอบๆเราเนี่ยนะคะไม่ได้ดำมืดเหมือนในภาพที่เราเห็นตามสื่อต่างๆนะคะแต่มันเต็มไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทองซึ่งแอตมาสามารถมองเห็นได้ There's a sound of rumbling thunder. It's like thunder but no lightning, no explosions everywhere around us, but it's uplifting, it's soothing. ได้ยินเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่รอบๆเรานะคะเป็นเสียงที่อบอุ่นนะคะฟังสบาย This mile-long cylindrical shaped ship has all these horizontal oval viewporters all the way down the central circumference of the ship. ตัวยานเนี่ยเป็นทรงกระบอกที่ยาวประมาณ1 ไมล์นะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นหน้าต่างอยู่รอบๆตัวยานนะ There's a curved bridge control window and people working in a bridge. There's an identical one on the far side you can't see towards the planet. And it's just hovering in space there. มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นที่ควบคุมนะห้องควบคุมที่อยู่ด้านหน้าเรืออีกห้องหนึ่งก็อยู่ทางด้านหลังยานนะคะในการที่จะมองเห็นทุกอย่างในอวกาศ And Torellian and myself and others are moving. We're all moving down towards the front third of the ship, and then we're moving right through the hall. พอเราเรียนสกอตแล้วก็บีอิงอื่นๆเนี่ยนะคะเราก็เข้าไปในตัวยานประมาณอยู่ใน2/3 ของตัวยานนะคะ Standing on plush blue carpet, it seems alive, it's luminous. And there's a big observation lounge. Torellian's standing behind us 18 foot tall. This lounge is 60 feet high and hundreds of feet long. เราเข้าไปในห้องที่เป็นห้องใหญ่มากๆนะคะตอนนี้เรายืนอยู่บนพรมเป็นสีน้ำเงินซึ่งพรมเนี่ยเหมือนกับเป็นพรมมีชีวิตนะคะแล้วทาราเลียนเองก็อยู่ในห้องกับเราซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่มากสูงประมาณ60 ฟุตกว้างเป็น100 ฟุตเลย There's 300 of the ship's personnel. They have Galactic Alliance uniforms on. They're from different races, human, humanoid, and some bipedal that don't look human. And they're all there to greet you and simply say hello. มีเจ้าหน้าที่ยาน300 คนนะคะมีหลากหลายเผ่าพันธุ์นะคะหรืออาจจะดูลักษณะบางทีอาจจะเป็นเหมือนสัตว์บ้างก็มีนะคะพวกเขาเข้ามาทักทายพูดฮัลโหลกับคุณอ้อ There's a triangle hallway in the back of the room. It tends to go into the distance, and then you see this huge chamber on the other side of it. ทางด้านห้องนี้หลังห้องตัวนี้นะคะเป็นเหมือนทางเดินที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อพาไปยังอีกห้องหนึ่งห้องใหญ่ Shantial and Tonaltial, Dantium and Lamtium are escorting you down this large triangular-shaped hallway with the golden luminous walls. ชอนชิวทูโนชิวและดอนเทียมแลมเทียนนะคะกำลังนำพวกเราไปนะคะผ่านไปยังช่องที่เป็นทางเดินสามเหลี่ยมที่มันเป็นแสงแบบสว่างไสวนะคะ When you go through it and come out the other side, you're in a huge domed chamber. And there's a white, kind of a golden quartz luminous floor about a foot thick you're walking on. พอเราออกจากทางเดินที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเราก็ไปเจอห้องใหญ่ที่เป็นโดมรูปใหญ่ๆนะคะที่พื้นเนี่ยเป็นควอร์ตใสๆสูงประมาณ1 ฟุต
And the inner circumference of this dome, which is several hundred feet across, are these quartz crystals perfectly formed, pointed down towards the center of the floor. And there's what's called a dodecahedron chamber with clear dodecahedron sided windows and a white leather like chair in the middle of it. เราเดินเข้าไปในห้องนี้นะคะที่โดมเนี่ยที่ผนังของโดมมันจะเป็นเหมือนคริสตัลนะคะที่ส่งเดี๋ยวจะมีการส่งพลังงานตรงมาอย่างที่ห้องที่เราเรียกว่าเป็นห้อง12เหลี่ยมจะเป็นหน้าต่างนะคะเขาเรียกว่า5เหลี่ยมประกบกันจนเป็นห้อง12เหลี่ยมและจะเป็นเก้าอี้หนังข้างใน There are a man and a woman running a control console that's semicircular, like what you'd see on a galactic scout. And there's dome-shaped luminous crystals and faceted ones, and they're moving their hands over it. They turn around and greet you. To the left side of this big chamber is a set of clear crystal stairs that go downward behind this chamber and come up behind this white chair. ที่ห้องนี้เราจะเห็นจะเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิเชียน2 คนนะคะที่เขายืนอยู่ที่คอนโซลที่เป็นเหมือนยานนะคะบนปุ่มคอนโซลก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นโดมเล็กๆที่เป็นคริสตัลคอยควบคุมต่างๆเขาหันหน้ามาทักทายคุณอ้อนนะคะแล้วด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นบันไดที่ลงเข้าไปในห้อง12เหรียญก็จะขึ้นไปนั่งที่เก้าอี้สีขาว Chantal and Tonal are escorting you down to these stairs and ask you to go down them. You walk down them, you come up inside, and then you find that both couples are standing inside the chamber to each side of this chair. They're asking you to sit down in it. ชอนทิลกับโทโนทิลนะคะก็นำคุณอ้อนลงไปนะคะอย่างไปนั่งบนไปยังที่ห้องนี้นะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่2 คนในยานนี้นะคะเขาบอกว่าให้คุณอ้อนั่งลงนะคะ Remember, this is an energy form that looks human. It's made of energy. Your real body, your physical body, is back on Earth asleep. อย่าลืมนะคะว่าร่างกายที่คุณอ้อใช้อยู่ตอนนี้คือเป็นร่างกายทางพลังงานร่างกายจริงๆนั่งอยู่ที่บ้านเรา Hovering above that body is you. ที่ลอยอยู่เหนือร่างกายนี้ก็คือคุณอ้อนะนั่นคือตัวตนคืออาตมา Hovering above Chantil, Tonal, Dantam, Lamtam is who they are, Atmas. ที่ลอยอยู่เหนือร่างกายพลังงานของเขาก็คือชอนชิลโทโนทิลดอนเทียมแลมเทียมก็คือเป็นอาตมาตัวตนของพวกเขา This chair conforms to your body and sends a soothing energy up into your field of energy, up into the white core of your being, and these screens that appear transparent like glass turn on. They're like holographic view screens. พอเรานั่งที่เก้าอี้นี้นะคะเก้าอี้เนี่ยมันก็คือจะห่อมาขนาดแบบพอดีตัวเราเลยนะคะแล้วคุณอ้อก็จะเห็นไอ้หน้าต่างที่เป็นใสๆที่เป็นรูป5เหลี่ยมที่ต่อเป็นรูป12เหลี่ยมเนี่ยนะคะมันก็จะเห็นภาพขึ้นมา This is where you will come at one point when you're ready to look and see what terror you went through somewhere out in the universe that ended up putting you on Earth with no memory. And when you do, you not only will be protected, but you'll review the experience, and it will become but a memory. The negative effects of it will cease to affect you. เมื่อวันไหนที่คุณอ้อพร้อมนะคะก็มานั่งที่เก้าอี้ตัวนี้เพื่อมาดูให้เห็นประสบการณ์ว่าเคยถูกกระทำเคยถูกทำอะไรมาบ้างนะคะเมื่อได้เห็นแล้วได้รู้แล้วก็จะกลายเป็นเพียงความทรงจำซึ่งความกลัวต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจะเลี่ยงไม่ให้มีผลกระทบกับเราได้ Torellian or any of these beings can help you to go through this experience when you're ready. And now we're out in space. Now we're out in space looking on this ship. ทาราเลียนนะคะหรือบี้อื่นๆในที่นี้นะคะสามารถช่วยคุณอ้อได้ยามที่เราหลับนะคะตอนนี้เราออกมาลอยอยู่เหนือนอกยาน And you look up in space, Torellian points upward, and you see an opening, not a funnel, just little blue tiny stars start to whirl until they open like the eye of a camera. And there's a vision on the other side that looks like a pale blue atmosphere, luminous everywhere, but there doesn't seem to be anything in it. คุณอ้อมองเข้าไปในอวกาศนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นแสงเล็กๆอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะแล้วมันค่อยๆเปิดขึ้นเหมือนเลนส์หน้ากล้องนะคะแล้วพอเรามองทะลุออกไปเนี่ยไอ้ช่องตรงนี้นะคะก็จะเห็นเป็นความว่างดินแดนความว่างอยู่ด้านบน Remember, this is your co-creative journey. You are co-creating it with these master teachers. อย่าลืมนะคะว่าเจอร์นี่ครั้งนี้เป็นของคุณอ้อที่คุณอ้อร่วมสร้างกับบีอิงต่างๆในที่นี้ And then Torellian and all of us around it, like we're revolving around the sun, it just keeps things focused on constructive outcomes. And then we move upward.
แล้วทอร์เรียนนะคะแล้วก็ยิ่งทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะโดยทอร์เรียนเป็นจุดกลางให้เราได้มีการโฟกัสนะคะแล้วพวกเราก็คือเลื่อนขึ้นไปข้างบน And as we move up through this opening, you can see this blue-green energy whirling around us, little blue star-like lights. It's kind of like the way the universe opens up a direct portal between the physical dimension. It bypasses all the lower planes and goes right into the void. เราจะเห็นช่องพลังงานตรงนี้นะคะเป็นเหมือนสีน้ำเงินเหมือนกับเป็นน้ำสีน้ำเงินเขียวพอเราเข้าไปในช่องนี้นะคะมันเป็นช่องที่เชื่อมต่อระหว่างโลกทางกายภาพของเราขึ้นตรงไปยังดินแดนแห่งความว่าง When you're on the other side of it, you look down and you can see all the way down and see that chip in the ice rings of Saturn. And in the distance, you can, it's like you have a telephoto lens, you can see the Earth. And we're still hovering around Turelian outside of Earth's atmosphere. We are in both places at the same moment. ตอนนี้นะคะคุณอ้อมมองลงมาก็ยังเห็นยานอยู่ที่ดาวเสาร์ที่เมื่อเรามาสักครู่นี้แล้วก็มองไปอีกทีก็ยังเห็นเราลอยอยู่ที่โลกของเราที่มีทอร์เรียนมีทุกคนอยู่ตรงนั้นนะคะเราอยู่ในสถานที่นี้พร้อมกันหมดทั้งหมดเลย And then this vortex below you whirls closed and vanishes. And everywhere you look, there's this pale blue energy everywhere. Doesn't seem to และ be anything here. และตัว vortex ตรงนี้ด้านล่างมันนะคะค่อยๆหายไปนะคะตอนนี้คือคุณอ้อมมาปรากฏตัวมาอยู่ในดินแดนที่มีแต่ความว่างนะคะ Behind this pale blue light is the white golden light of the hue. It is pure here. There's no negative nature here. You can't bring any with you here. ในพลังงานในความว่างนี้ก็คือเป็นออกสีฟ้าอ่อนๆนะคะแล้วรอบๆพลังงานแสงสีฟ้าอ่อนของความว่างก็เป็นพลังงานของฮิวแสงสีขาวประกายทองนะคะซึ่งไม่มีพลังงานลบใดๆขึ้นมาที่นี่ได้ Fear and any other negative emotion or mental state is left behind, turned off with the sleeping body back on earth for now. ความกลัวหรืออารมณ์ลบหรืออารมณ์อะไรต่างๆนะคะถูกทิ้งไว้กับที่โลกณตอนนี้ And in the distance, you can see what appears to be a tiny, brilliant white star flash into existence, and then it seems to be growing towards us. Actually, we're moving toward it. แล้วไกลๆนะคะคุณอ้อจะเห็นเหมือนเป็นแสงเหมือนดวงดาวเป็นแสงประกายเนี่ยขึ้นมาเหมือนกับกำลังวิ่งเข้ามาหาเราแต่จริงๆแล้วเรากำลังเคลื่อนตัวเข้าไปหาดวงดาวตรงแสงนี้ And then you begin to see it spreads out into this huge, beautiful, diamond-like, luminous white beach that spreads out as far as you can see in both directions until you see way in the distance that it curves like it's surrounding some huge circular landmass. พอเรามองไปไกลๆนะคะเราก็จะเห็นเป็นดินแดนที่มีหาดทรายที่เป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนเป็นเม็ดนะคะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากมองไปสุดหูลูกตาจะเริ่มเห็นเป็นโค้งของดินแดนแห่งนี้ The omnipresent living intelligence, the source energy, has taken us through the void to the shore of the Atma plane where Satnam is. พลังงานของฮิวนี่นะคะที่นำพาพวกเรามาผ่านดินแดนของความว่างแล้วก็ยังพาไปยังที่ดินแดนของสัตนาม And you look down and realize that your feet that appear human are wiggling in this luminous diamond-like sand. แล้วคุณอ้อก็มองลงมานะคะเห็นเท้าเรากำลังเขี่ยเท้าเล่นอยู่เขี่ยทรายเล่นอยู่นะคะ The rest of us are doing the same thing for fun. You look behind you and Turelian standing up in this blue, pale blue light that looks like a water crashing on this beach of luminous white diamond-like sand, smiling. เราทุกคนทำแบบเดียวกันเลยนะคะแล้วคุณอ้อก็คือเอาเท้าคุณจมไปในทรายแล้วคุณอ้อก็หันไปมองข้างหลังเห็นทอร์เรียนยืนอยู่นะคะในเหมือนกับเป็นน้ำนะคะสีเขียวน้ำเงินความลึกประมาณเข่า The trees กำลัง along the shore are crystal-like. ต้นไม้นะคะที่อยู่ถัดจากชายหาดขึ้นมาก็เป็นต้นไม้ที่เป็นคริสตัล They look like big trees on Earth, but these are moving and alive. Their atmas hovering above them. ต้นไม้นี่คือต้นใหญ่เหมือนของโลกเราก็มีนะคะซึ่งต้นไม้เหล่านี้ก็คือมีชีวิตแล้วก็มีแอตมาอยู่ในต้นไม้นั้นด้วย And the atmas move up in the air, and below them are these beautiful foot-long birds with rainbow-colored bodies, long split V-shaped tails, big blue eyes. They look kind of like a blue jay, but they have twin sets of bird wings, one above the other, like a dragonfly, but they're hovering in the air like a hummingbird. แล้วเราก็จะเห็นนะคะนกนะคะที่มีแอดมาลอยอยู่ในร่างกายเขาความยาวประมาณ1 ฟุตนะคะหางเนี่ยก็คงปลายแบบเป็นรูปตัว V นะคะปีกเป็น2 ชั้นเหมือนปีกแมลงปอนะคะกำลังบินมาหาคุณอ้อ What you realize is that, and you know this immediately, atmas are experiencing running these very advanced
bird bodies that are telepathic, photographic memories. They have vocal cords, just like a human, but they aren't human. ซึ่งแอดมาที่มารันร่างกายของนกเนี่ยนะคะเขาก็เป็นแอดมาที่วิวที่มีความสามารถสูงมากๆนะคะแต่ว่ามาควบคุมร่างกายของนกตรงนี้นะคะซึ่งนกตัวนี้มีความสามารถในการสื่อสารทางจิตมีความทรงจำที่เป็นภาพแล้วก็มีเสียงเหมือนคนบนโลกนะคะคือออกเสียงได้เหมือนคนบนโลกแต่ไม่ใช่คนบนโลก They line up in 6 rows, 36 of them, and they begin to sing. Male and female, there's differences, you can see them. And they begin to sing the hue on various levels, like human men and women with perfect vocal cords, and it sounds beautiful. เขาบินมาเป็นเหมือน6 แถวเหมือนกับแถวละ6 ตัวทั้งหมดมี36 ตัวนะคะแล้วส่งเสียงออกมาเหมือนเสียงกับผู้หญิงผู้ชายร้องประสานเสียงเป็นเสียงฮิว They're here to greet us into this realm, and then they go back to their business in the trees. We move over the jungle trees with Turelian as a group of people, and in the distance you can see a long snow-covered mountain range. นกเขามาทักทายเรานะคะเสร็จแล้วเขาก็บินกลับไปใช้ชีวิตของเขาบนต้นไม้นะคะแล้วไปไกลเนี่ยนะคะคุณอ้อก็จะเห็นเป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมอยู่ The air is the cobalt blue. It's luminous with gold white light behind it. You can see it, but there's no planets or moons or suns or stars here because everything provides its own light, even the ground. ที่นี่นะคะก็คือเป็นแสงสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะเป็นดินแดนนี้แล้วเบื้องหลังแสงเหล่านี้ก็คือเป็นแสงสีขาวทองนะคะแล้วก็ที่นี่ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงดาวไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วทุกอย่างเนี่ยมีแสงในตัวเอง You look down and there's a fountain right below you. It's about 15 feet across with scalloped white stone edges. There's a statue of Satnam standing in it. There's a round post of stone that holds it up. And then there's a flat marble circular seat like a donut but flat. And there's 12 scrolled stone legs that hold up this circular seat. ที่นี่นะคะคุณอ้อมองลงมาก็จะเห็นเป็นน้ำพุนะคะและมีเหมือนกับเป็นรูปตัวหอยอยู่ข้างน้ำพุความใหญ่ประมาณ15 ฟุตนะคะแล้วก็ตรงฐานนั่นก็คือเป็นฐานใหญ่แล้วก็มีเก้าอี้12 ตัวเหมือนวางเรียงเป็นรูปโดนัทแล้วด้านล่างเนี่ยนะคะก็จะมีรูปปั้นของสัตว์น้ำแล้วด้านล่างก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกสายน้ำที่ซัพพอร์ตตัวฐานตัวนี้อยู่ And Satnam is standing in the air about 12 feet above the fountain to the right, just looking at you. He has this bronze-colored skin. He's about 36-ish, muscular, strong muscles, no fat, little white tunic dress from his waist down to his bare feet, 2 gold bracelets on his upper arms, gold eyes, not blue or green or brown, gold. And he's luminous. สักนามอยู่ข้างๆรูปปั้นของเขาเองคือด้านฝั่งขวาของรูปปั้นนะคะซึ่งศีรษะล้านนะคะแล้วก็รูปร่างในกำยำนะคะเป็นมัดกับเป็นกล้ามเนื้อเป็นมัดเลยนะคะแล้วก็มีกำไลแขน2 ข้างใส่ชุดเหมือนเป็นชุดกระโปรงกรอมเท้านะคะจากสะโพกลงมาดวงตาเป็นสีทองไม่ใช่เป็นสีเขียวหรือสีแดงสีน้ำเงินใดๆเลย It just means true name, first sound, first manifestation in any form that looks human you'll see, but this is pure energy. Above him is this larger than us beautiful spherical atma with many more layers of teardrops in it. This is Satnam. สัตนามหรือ True Name นะคะก็คือเป็นคนแรกที่เกิดจากการ manifest ขึ้นมานะคะด้านเหนือศีรษะของสัตนามขึ้นไปก็มีแอตมาดวงใหญ่กับพวกเรานะคะแล้วก็มีหยดน้ำและสว่างสีสว่างสวยของพวกเรา There's a transparent kind of a golden white light coming down from the sky above into the top of this fountain statue of him. Comes down through his hands at his sides with the palms facing forward, comes out his palms, fills this bowl in an evening, glistening white golden sheet of light. It's dropping over the edge behind the circular seat and vanishing in the ground. จะเห็นเหมือนเป็นแสงสีขาวทองใสๆนะคะส่งตรงไปยังศีรษะรูปปั้นของสัตว์น้ำนะคะแล้วผ่านมือของสัตว์น้ำที่วางเหมือนหงายมือเนี่ยแล้วก็พลังงานนี้ส่งต่อไปยังน้ำพุนะคะแล้วน้ำพุนี่ก็ไหลตกออกมาเหมือนแผ่นกระดาษแล้วลงออกไปทางด้านล่างไปทางหลังเก้าอี้ม้านั่ง You can feel the energy coming off of this shaft of white golden light. It's passing through you. It's through the form that looks like a physical woman here, that's you, the Atma you are. And then you're drawn right into it, above the statue. And Torellian and myself and Perry and all these other beings that have joined us,
Etta and Din are all on this journey with us, and they're going up this shaft of light. And we appear like the size of a coin to a dinner plate in this huge shaft of energy. คุณอ้อเห็นพลังงานที่ส่งตรงไปยังที่ศีรษะรูปปั้นของศีรษะของซัดนานนะคะคุณอ้อก็สัมผัสพลังงานนี้ส่งตรงไปยังแอดมาแล้วร่างกายทางพลังงานของคุณอ้อนะคะแล้วหลังจากนั้นเราทุกคนแพริสก็ทอร์เดียนทุกคนนะคะเข้าไปในช่องพลังในแสงพลังงานตรงนี้นะคะเปรียบเทียบเหมือนว่าเราเป็นเหรียญเล็กๆบนจานข้าวใหญ่The sound we hear is like a beautiful round high note of a flute. It's more beautiful than a flute. And it's playing this upwardly lifting, beautiful melody. And we're moving up this shaft of light. เราได้ยินเสียงเป็นเสียงพูดแต่ไม่ใช่เสียงพูดของทางโลกนะคะมันเป็นเสียงกลมๆซึ่งไพเราะมากๆเลยนะคะแล้วก็เราก็เคลื่อนตัวเข้าไปนำแสงนี้ไปกับพร้อมกับเสียงนี้พร้อมๆกัน Satnam has given permission for us to pass through his land, to go into the next vortex, which is opening up in the atmosphere, this beautiful cobalt blue. And it's another series of these little tiny blue stars circling in an orbit until it opens an opening. And on the other side, in the distance, you can see this huge circular floating landmass in an even brighter cobalt field of light energy. ทัดนามอนุญาตให้เรานะคะขึ้นจากดินแดนของซัดนามไปยังอีกที่หนึ่งได้นะคะซึ่งเราจะเห็นไกลๆเหมือนเป็นวงกลมเป็นแสงกลมๆสีโคบอลต์อยู่นะคะพอเราเข้าไปใกล้ๆเราจะเห็นเป็นดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะอยู่ในความว่างที่เป็นสีน้ำเงินฟ้าๆนะคะ Yeah. I say it's cobalt blue. It could be robin's egg blue. It's somewhere in between there, but it's indescribable. It's very bright and it's drawing us toward it. คือเป็นสีฟ้าคือบรรยายได้ยากนะคะแต่ว่ามันเป็นสีฟ้าแบบฟ้าสว่างใสๆนะคะ And then suddenly we're through on the other side looking down, and we can see Satnam standing in the air beside his fountain with his statue, the crystal mountain, the crystal palace along the base of this long snow-covered mountain range, and then it disappears below us. เรามองลงมานะคะก็เห็นซัดนานนะคะยืนอยู่ข้างๆรูปปั้นของตัวเองอยู่นะคะแล้วก็เห็นเป็นวังนะคะอยู่ตามตีนเขาของดินแดนของซัดนานนะคะอีกสักพักภาพนี้ก็หายไป You look down and realize you're looking down from very high up on 6 snow-covered mountain peaks in a circle around a circular white island in the center of the valley, surrounded by a blue-green luminous lake. คุณอ้อมองลงมาจากที่สูงมากๆเลยนะคะมองมาเห็นเป็นภูเขา6 ลูกเนี่ยนะคะแล้วก็รอบๆแล้วก็อยู่บนดินแดนที่รอบๆดินแดนแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากก็คือเป็นชายหาดนะคะแล้วก็มีแบบทะเลมีน้ำอยู่ในระหว่างภูเขา On the center of the island, in the center of the lake, is a 4-foot high blue stone laced with gold. It's rectangular with curved edges, and hovering above it is a 4-foot in diameter, looks like a blue glass sphere with a radiant blue star in the center of it. ในตรงกลางของภูเขา6 ลูกนี้ก็คือเป็นเหมือนทะเลสาบเป็นมีน้ำอยู่แล้วมีเกาะตรงกลางนะคะตรงเกาะตรงกลางเนี้ยจะมีเป็นหินที่ออกเป็นสีฟ้าแล้วก็ขอบสีทองนะคะสูงประมาณเหนือหินแท่นตรงนี้ขึ้นไปประมาณ4 ฟุตเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับลูกบอลเป็นคริสตัลใสๆนะคะสีน้ำเงินตรงนั้นอยู่ There's another shaft, a tube of white golden light coming down into this, going down into the ground. It goes into a hollowed out interior of this huge floating landmass we call the Hue Expansion Ray Academy. เราจะเห็นเป็นลำแสงนะคะส่งตรงไปยังลูกบอลตรงนี้ที่ลอยอยู่บนพื้นฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะคะแล้วก็ส่งไปยังพื้นดินของตรงดินแดนแห่งนี้ที่เราเรียกว่า Hue Expansion Ray Academy. So we're moving into that crystal right through it into the blue star, and we suddenly find ourselves inside a huge oval hollowed out interior. เราก็เข้าไปในลูกบอลกลมใหญ่ๆอันนี้ที่เป็นคริสตัลเนี่ยนะคะเราก็ไปเจอห้องที่ใหญ่มากๆเลย What you see on the floor are 12 large white leather-like chairs in an oval, a shaft of white golden light running out up and down the center of it, and then 12 individual beings, male and female alternating, with long gowns on, long hair to their shoulders, different color, but no facial features.
คุณอ้อจะมองไปที่พื้นในห้องตรงนี้นะคะจะเป็นเก้าอี้หนังสีขาว12ตัววางอยู่นะคะแล้วก็มีแสงสีขาวส่งผ่านมาตรงกลางของระหว่างเก้าอี้ทั้งหมด12ตัวนี้แล้วเราจะเห็นผู้หญิงผู้ชายในที่นี้นะคะใส่ชุดกราวผมยาวประมาณประบ่านะคะซึ่งไม่มีเราไม่ได้มองเห็นเป็นหน้า Because when you look in the face, all you see is white light. And when you concentrate and look, you see all these levels of galaxies. This is how what these beings are, show themselves to people. เวลาที่เรามองไปที่หน้าของ being ที่เนี่ยนะคะจะเห็นเป็นแสงสว่างแต่ถ้าเรามองใกล้ๆแล้วก็จะเห็นเหมือนเป็นกาแล็กซีต่างๆลอยอยู่นะคะนี่คือเป็นรูปลักษณ์ที่พวกเขาแสดงปรากฏให้คนได้เห็น Look above these forms they're showing you. There's a huge 4 foot, it's 4 times bigger than us. It's a huge atma with more layers, double the layers of teardrops, glowing light around it. This is what are called silent mentors. คุณอ้อมองขึ้นไปเหนือร่างกายของทั้ง12คนเนี่ยนะคะจะเห็นเป็นอัตมาที่มีขนาดใหญ่กว่าของคุณเนี่ยประมาณ4เท่านะคะมีหยดน้ำที่มากกว่าและแถบสีที่เยอะกว่านะคะเหล่านี้เขาเรียกว่า silent mentors They are the mechanics of the universe. These beings hold in place the entire multidimensional creation. Galaxies spinning on their axis, doorways between dimensions. Everything that is in creation, they maintain it. Silent Ventures นะคะเป็นผู้ที่ดูแลกลไกของจักรวาลนะคะอยู่ในที่ต่างๆตามมิติต่างๆนะคะดูแลในเรื่องของการหมุนของกาแล็กซีนะคะแล้วก็เรื่องของPortal Vortex ต่างๆนะคะพวกเขาเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างให้ดำรงอยู่จากการสร้างสรรค์ And understand this, they do not work with individual atmas. That's out of their experience. They work in maintaining the creation. ก่อนหน้านี้นะคะ Silent Mentors ไม่เคยมาทำงานกับ Being ที่มีประสบการณ์บนทางโลกประสบการณ์ตามดาวต่างๆแต่ทำหน้าที่ในการดำรงไว้ซึ่งการสร้างสรรค์นะคะเรื่องของกลไกต่างๆ They have teaching facilities out on the huge floating circular landmass, one in each quadrant. พวกเขาเองก็มีเขาเรียกว่าเป็นที่ที่พวกเขาใช้สอนนะคะบนที่ Hill Expansion Ray Academy เป็น4จุด It is only in this place, this specially created dimension between the fifth realm of Satnam and the sixth realm, where these beings will interact with Atmas like us and master teachers, for your benefit, of course. มีที่นี่ที่เดียวนะคะที่ Silent Mentors อยู่ที่ระหว่างมิติที่5กับมิติที่6นะคะเป็นที่ที่ Silent Mentors อยู่ตรงนี้เราทำงานร่วมกับ Being ต่างๆเพื่อประโยชน์ของพวกเรา This is because there's no negative nature whatsoever here, like there is in the lower planes of time and space below the void. เพราะที่นี่นะคะไม่มีพลังงานลบไม่มีอะไรที่เป็นลบๆเลยต่างจากทาง lower worlds นะคะ When you're ready, you can come back here sometime with one of these guides and sit in one of those chairs. เมื่อคุณอ้อพร้อมนะคะวันใดวันหนึ่งอาจจะกลับมากับพวกเขานะคะมานั่งบนเก้าอี้ตัวใดตัวหนึ่งในที่นี้ Then you find yourself hovering above the entire floating landmass, looking down on those 6 mountain peaks again. ตอนนี้คุณอ้อลอยขึ้นมาเหนือดินแดนของฮิวเหนือดินแดนที่มีภูเขา6ลูกนี้อยู่นะคะลอยขึ้นมาสูงเลย You look out in the distance and see this brilliantly lit white luminous beach surrounding the outer circumference of this huge landmass. แล้วเราก็มองเห็นเป็นชายหาดสีขาวนะคะที่อยู่ล้อมรอบดินแดนแห่งนี้อย่างกว้างใหญ่ไพศาล When you look to the west of the western mountain of the 6 in a circle, there's a blue glass administration tower. It looks like glass. It's transparent. It's an oval flattened administration 2/3 of the way up it, and then it goes to a minaret point. เราจะเห็นทางฝั่งตะวันตกจะเห็นอาคารแก้วเหมือนกับแก้วใสๆนะคะเป็นรูปทรงเหมือนกับเป็นวงรีนะคะแล้วตรงยอดเป็นยอดแหลม Inside it is another fountain, a white alabaster-like stone fountain. There's a shaft of white golden light filling it. It's dropping down right through the white marble-like floor down the shaft of this tower. There's no statue of Satnam in it. ในอาคารแก้วตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นกระถางน้ำพุอีกอันหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นเป็นลำแสงส่องตรงลงมายังกระถางน้ำพุตรงนี้แล้วก็ส่งต่อลงมาที่พื้นแต่ที่นี่ไม่มีรูปปั้นของสัตว์น้ำ Remember, there's no negative nature here. You find yourself with Torelli and all of us like the size of a coin to a dinner plate in the middle of this shaft of light coming down in this fountain, right above it, right in the middle of the energy. อย่าลืมนะคะว่าที่นี่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลยตอนนี้เราทุกคนเป็นเหมือนเหรียญเล็กๆนะคะบนจานข้าวก็คือเข้ามาอยู่ในลำแสงตรงเนี้ยกำลังตรงมายังที่น้ำพุนี้
That energy comes from many dimensions above here, all the way to a being named Agampurusha into the ocean of sound and light and further. ลำแสงนี้นะคะก็คือส่งตรงมาจากดินแดนของอากัมพูชาขึ้นไปก็คือซาวแต่ไหลแล้วส่งตรงขึ้นมาจากที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ You look out through this dome, it's transparent, and you can see at the bottom this administration tower comes out of a very wide circular white stone like floor. เราจะเห็นนะคะก็คือรอบตัวอาคารกระจกเนี่ยนะคะข้างล่างรอบเนี่ยก็คือจะมีโดมอยู่นะคะอยู่รอบอาคารกระจกนี้ At the edge of this white floor are these white roadways that go straight as an arrow to the beach, miles in the distance, everywhere in the distance around the circumference of this land. บนอาคารกระจกเนี่ยจะมีฐานที่ใหญ่อยู่นะคะเพราะไอ้ปลายฐานตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนถนนเป็นเส้นตรงไปทุกที่เลยนะคะมันรวมกันเหมือนกับเป็นล้อจักรยานนะคะไปจนถึงชายหาดเลย Kind of like the spokes of a bicycle tire, but straight, even. ลักษณะไอ้เส้นทางถนนต่างๆเหล่านี้เป็นเหมือนกับไอ้ซี่ล้อจักรยานนะคะตรงไปทุกที่เลย We find ourselves outside the tower looking down on the western roadway that goes out to the beach. มองจากอาคารนี้นะคะไปทางตะวันตกนะคะมองถนนตรงไปก็คือจะเห็นเป็นชายหาด The air around us is this bright blue light and backed by this white golden hue. อากาศรอบๆเรานะคะก็คือเป็นสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยนะคะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็คือเป็นพลังงานของฮิว The sound here is beyond description. Millions of men and women's voices sing the hue everywhere on many levels until it blends into a whole vibrant tone around us. เสียงที่นี่นะคะมันเป็นเสียงที่ยากจะบรรยายให้ฟังนะคะเป็นประมาณว่าเสียงหญิงชายหลายๆคนเนี่ยมาประสานเสียงกันแล้วรวมคือเป็นหลากหลายมิติมากนะคะแล้วรวมกันเป็นเสียงแบบกลมๆแล้วอยู่รอบๆเรา And we find ourselves at the beginning on the lower marble floor, looks like marble or alabaster. You're standing on the western roadway, and there's a clearing to the right and a clearing to the left. เรามายืนบนถนนตรงนี้นะคะที่ลักษณะเป็นเหมือนกับพื้นหินอ่อนหรือพื้นหินศิลาประมาณอย่างนี้สีขาวนะคะเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่ที่ใช้สอนนะคะทั้งซ้ายทั้งขวา In the distance, there's other clearings as you go down towards the beach. These are individual training facilities. คือตลอดเส้นทางที่เราจะเดินผ่านไปนะคะก็คือจะมีเขาเรียกเป็นสถานที่ clearing ไว้ใช้สอนต่างๆจนถึงชายหาดเลยนะคะ To the left, there's a tall silo, ivory color, that is, people are taught how to hold up the sword of truth in a sense. And to the right is this four-sided, golden-sided, quartz-capped, massive pyramid in a clearing. จากจุดที่เรายืนอยู่นะคะฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับเป็นอาคารที่เป็นทรงกระบอกในนั้นน่ะมันจะมีเขาเรียกว่าดาบนะคะดาบของพระผู้สร้างไว้ให้เราจับที่มันจะมีขนาดใหญ่และหนักมากส่วนด้านขวาจะมีพีระมิด4ด้านแล้วก็มียอดเป็นขวดอยู่ตรงนั้นนะคะ We're walking down this to the right turn. Terrellian's walking ahead of us. He's way taller than us. He's 18 feet tall. But these are energy forms. And in the middle of the side of this pyramid, with beautiful flowering trees around us, all glowing, there's a circular blue glass door split in half. It opens into the walls of the pyramid, and out steps this little Chinese, what looks like a Chinese master teacher. เราเดินไปทางถนนฝั่งขวานะคะโดยที่ทรเลียนตัวสูงๆแล้วนำพวกเราไปนะคะแล้วด้านนอกของพีระมิดก็คือเป็นดอกไม้ที่ปลูกไว้อย่างสวยงามตรงพีระมิดเนี่ยมีประตูที่เป็นรูปวงกลมนะคะแล้วพอประตูเปิดออกมันก็คือแบ่งครึ่งนะคะเข้าไปก็จะเห็นเป็นมาสเตอร์อยู่นะคะเป็นคนจีน There's a little Fu Manchu type of beard and a little round, kind of a square round Chinese cap, looks like, and a kind of a maroon silken robe on with little Chinese symbols. He's frail, about 5'5". He nods. This is Light Tea. พอเข้าไปนะคะมาสเตอร์ไลท์คนนี้คือมาสเตอร์ไลท์4นะคะสูงประมาณ5'5" นะคะแล้วก็เป็นหมวกกลมๆสีแดงสีเลือดหมูใส่ชุดสีเลือดหมูนะคะแล้วก็มีหนวดเครายาวๆที่เราเคยเห็นเป็นอาจารย์ของจีนๆนะคะ When this U Expansion Ray Academy training facility was being built, he was one of the first master teachers to volunteer to come across the void up here and be one of the instructors inside that pyramid. ตอนที่ Hill Expansion Ray Academy ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ๆนะคะไลท์ซีนะคะมาสเตอร์ไลท์ซีเป็นอาจารย์คนแรกๆนะคะที่ volunteer มาสมัครมาช่วยสอนที่นี่
We go inside, he goes back and returns, and we find ourselves standing on this massive, golden, foot thick, luminous floor, square, and you can see the walls of this pyramid going up high as you can see to the apex. ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในนะคะซึ่งพื้นของข้างในห้องพีระมิดเนี่ยกว้างหนาประมาณเป็นฟุตเลยนะคะแล้วเราก็เห็นว่าผนังของพีระมิดที่มันรวมกันข้างบนมันสูงมากๆเลยนะคะ In the center of this pyramid is a massive silver tree, like a fir tree. Huge. It goes all the way up to the very point of the top branch, just underneath the apex of the inside of the pyramid. เราเข้าไปในตัวตรงกลางห้องของพีระมิดเนี่ยเป็นต้นไม้คล้ายๆต้นสนซึ่งเป็นต้นใหญ่มากนะคะแล้วยอดก็ปลายแหลมสูงมากเลยนะคะ The branches and needles on this tree are silver and luminous. ตัวกิ่งก้านของต้นไม้ต้นนี้นะคะคือเป็นเหมือนสีเงินนะคะแล้วก็สว่างไสวมีแสง When you go up and look at one little needle on the lower branch and you bend down and look at it, you can see the planet Earth, like you're looking through a window through that one needle. คือตามต้นเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเข็มแหลมๆอยู่นะคะถ้าเรามองไปที่เข็มอันใดอันหนึ่งอันนี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าโลกเหมือนแบบมองหน้าต่างกระจกใสๆมองไปเห็นว่าโลกเราอยู่ตรงนั้นเอง You realize now that all the needles on that tree are set to locate or transport you to different places, not only in the Atma plane below here, but to everywhere in the lower dimensions of time and space. ตอนนี้คุณอ้อเองก็ได้รู้แล้วนะคะไอ้พวกเหมือนกับที่เป็นกิ่งก้านที่เป็นเขาเรียกเป็นหนามแหลมๆของต้นไม้เนี่ยนะคะแต่ละที่ก็คือจะไปอยู่ตามดวงดาวตามมิติต่างๆไม่ได้มีเฉพาะอยู่ที่แอตมาเพลนเท่านั้นนะคะแต่รวมถึงที่ lower world ทั้งหมดเลย Nazi is pointing to the trunk. The trunk of the tree is silver, but you can see through it. And running up down the center of it is a shaft of white golden light. อันนี้นะคะไลท์สีก็คือชี้ไปที่ตรงกลางลำตัวกลางลำต้นของต้นไม้ตรงนี้นะคะก็คือเป็นแสงสีขาวอยู่นะคะ This tree is connected many dimensions above here in the realm of a being named Agam Purusha, who runs the raw power of creation from the next level, which is the ocean of sound and light, prime creator, source itself. ต้นไม้ต้นนี้นะคะเชื่อมต่อไปยังมิติที่อยู่สูงกว่านี้อีกมากๆเลยนะคะที่นั้นก็คืออากรรมปูชาเป็นผู้ที่ดูแลพลังงานต้นกำเนิดแรกของพระผู้สร้างนะคะซึ่งเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างอีกทีหนึ่ง Lightsey raises his hands, and all the physical forms we have and the atmas are moved up and moved right through the branches. We pass right through them until we're around Terrellian and Lightsey in the middle of this shaft of white golden light in the trunk of that tree of life. ไลท์ซียกมือขึ้นมานะคะแล้วพวกเราทุกคนก็คือแอดมาและร่างกายทางพลังงานโทรเลียนต่างๆเข้าไปอยู่ในตรงกลางของลำต้นไม้นี้ This energy moves through us. Our physical form we're showing made of energy, the atma we are through the white core. And it's basically helping us to remember our lives as they were in the upper realities before the lower worlds of time and space were even built. พลังงานที่อยู่ในลำต้นนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่ช่วยให้พวกเราได้จดจำตัวเองของตัวเองได้ก่อนที่เราจะไปมีชีวิตมีประสบการณ์กันที่ lower world สินะคะ And then you see that we're moving very fast, and you look down and realize your feet, these perfect feet, are wiggling in this aluminum dynamo-like sand at the end of the western roadway, looking out on this cobalt blue, brilliant blue ocean. ทันใดนั้นนะคะคือเราเดินทางกันอย่างรวดเร็วนะคะตอนนี้คือคุณอ้อไปยืนอยู่ที่ชายหาดฝั่งตะวันตกนะคะที่มีแม่น้ำมีทะเลคลุมอยู่นะคะล้อมรอบ Terrellian standing out in this apparent water, up to his knees, smiling, still got his two thumbs up with this bright golden hue light around them. And you and all of us are standing on this beach. You reach down and pick up some of this luminous sand. You realize it's like little polished diamonds, but they're glowing very brightly. They go into your palm, up your smiling face, and into the white core of your being, and brightens every layer in the atma you are. เราก็คือตอนนี้เราไปยืนเอาเท้าจุ่มทรายกันแล้วนะคะทอร์เลียนยืนอยู่ในน้ำนะคะความสูงประมาณ1 ฟุตแล้วยังมีแสงส่งมาที่นิ้วโป้งทั้งสองข้างเป็นแสงจากฮิวนะคะคุณอ้อใช้มือหยิบทรายขึ้นมานะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือส่งตรงจากมือขึ้นไปยังหน้าที่กำลังยิ้มอยู่แล้วก็ไปที่แอตมาแล้วก็ไปเปิดแสงสว่างไปแถบสีของเราให้สว่างขึ้น
We are hovering around Turelian now with our feet in the ocean. And then we sink right down into the depths, miles down through this luminous, brilliant cobalt blue water. But it's not water, it's energy. แล้วเราก็อยู่รอบๆทรเรียนนะคะแล้วก็ดำดิ่งลงไปในน้ำตรงนี้นะคะซึ่งเป็นพลังงานนะคะมันไม่ได้เป็นน้ำจริง We pass many animals you'd know of on Earth, like whales and dolphins and other creatures. They're intelligent. They speak with you. They say hi as we pass by them. There's an atma hovering above each one. They're going through a training. And then you see down below an energy vortex opening. We pass through it. And suddenly we are standing in a circle around Ambassador Turelian. Satnam's hovering above his head with Eta and Din. And you're looking on Earth with its polar ice caps, barren moon and sun. เราก็ดำดิ่งไปในมหาสมุทรนะคะเราก็ผ่านสัตว์ต่างๆที่เรารู้จักไม่ว่าเป็นปลาเป็นโลมาหรือว่าเป็นปลาชนิดอื่นๆนะคะพวกเขาทักทายนะคะพวกเขากำลังฝึกเตรียมตัวมีประสบการณ์กันอยู่นะคะแล้วเราก็ตรงมาแล้วก็เห็นเป็น vortex เนี่ยเปิดนะคะแล้วปรากฏว่าตอนนี้เรามาลอยอยู่ในอวกาศอยู่ข้างๆอยู่กับรอบๆทอร์เรียนแล้วก็เห็นโลกของเราอยู่นะคะเราเห็นทอร์เรียนยืนอยู่มีซัดน้ำแล้วก็มีเอท่าเดินลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียน Yes you said that much I did? Yes Oh, good. It's puzzling to me because I don't understand Thai. Yes you said very long Yes, it's good. So, when you're looking at the polar ice caps of Earth, and you're looking out at the moon circling it, and you're looking at the sun, everything around here is a white golden light. เราจะเห็นดูที่โลกของเรานะคะเราจะเห็นเป็นขั้วโลกที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่นะคะแล้วก็เห็นดวงจันทร์แล้วก็เห็นดวงอาทิตย์แล้วก็เห็นแสงสีขาวทองและคลุมไปทั่วเลย And then you're hovering above your body back on Earth, looking down on it, sitting there. แล้วตอนนี้คุณอ้อก็ลอยอยู่เหนือร่างกายที่ห้องของคุณอ้อนะคะ Shantil and Tonaltil and Dantam and Lamtam are still standing beside you. ชอนทิวทนุทิวดอนเทียมดามเทียนยังยืนอยู่ข้าง There's a huge electromagnetic field around you and around them and around your body. ๆสนามพลังงานรอบๆแอตมานะคะแล้วก็มีรอบๆร่างกายของเราด้วยนะคะแล้วรอบๆทุกคนเลยที่อยู่กับคุณอ้อตอนนี้ There's a white golden light passing down through you. มีสนามพลังงานสีขาวทองนะคะผ่านคุณอ้อผ่านแอตมาเนาะ And it's moving out through you for your benefit, out into the earth, out into the solar system, and out into the white shaft of golden light that runs up and down the center of the Milky Way galaxy. แล้วก็ส่งผ่านออกไปนอกร่างกายคุณอ้อนะคะเพื่อประโยชน์กับทุกคนไปในจักรวาลในอวกาศนะคะแล้วก็ไปที่ตรงใจกลางกาแล็กซี่ของเรา What it's doing is passing through you now for your benefit, so you are being a co-creator with it. พลังงานที่ส่งผ่านนะคะก็คือเป็นเพื่อประโยชน์ของคุณอ้อเองและจากนี้ไปคุณอ้อก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง It's going back up to the source itself, many dimensions above the tree of life in the pyramid. พลังงานนี้ก็สื่อส่งกลับไปยังพระผู้สร้างนะคะที่อยู่เหนือดินเหนือ Tree of Life เมื่อกี้ต้นไม้นี้ที่เราไปกันมานะคะ Then it returns and passes through you again. It always never stops. Always for your benefit, but through you and on its way for the benefit of others as well. คือจากดินแดนของพระผู้สร้างส่งกลับลงมาแล้วก็ผ่านคุณอ้ออีกทีนึงนะคะมันจะเป็นแบบนี้ไม่หยุดเลยนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกของคุณอ้อเองและเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง Look down kindly upon the body form you have on earth in the trance state called sleep. ลองมองกลับมาที่ร่างกายของอ้อเองนะคะที่เรากำลังอยู่ในภาวะหลับอยู่ Send your respect to the beings you've been introduced to and the places you went. Just gratitude, just respect, because those beings already respect you. แสดงความเคารพนะคะกับบีอิงต่างๆที่เขาไปกับพวกเราด้วยนะคะพวกเขายังไงพวกเขาเคารพคุณอ้ออยู่แล้วนะคะ And then when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาขึ้นค่ะไปไกลเลยนี่ Perry does a better job than I think sometimes. It's difficult, I think, what she's doing, but she's very good at it.
Wow, today was surprised to go to this huge expansion academy with the 12 chairs เป็นขั้น I didn't see it coming either, Perry, but she's co-creating this. ประหลาดใจมากเลยว่าวันนี้คุณอ้อก็ได้ไปตรงเก้าอี้ต่าง12ตัวในที่ Hill Expansion Ray Academy ยังไม่มีใครได้ไปนะในที่เราพากันออกรูปเจอเนี่ย Those are usually for later journeys for people, but apparently you wanted to know about these chairs. เพราะว่าคุณอ้อเองก็อาจจะมีอะไรอยากรู้อะไรตรงเนี้ยแบบทางพลังงานนะทางแอดมานะ Right? ใช่ไหม See? You're co-creating this. You go as fast and as far as you're capable of going. When fear is set aside, everything else changes. คือว่าคุณอ้อเป็นคนที่ร่วมสร้างสรรค์เนี่ยนะคะในการที่จะไปทุกที่และไปได้อย่างรวดเร็วด้วยเพราะเราทิ้งความกลัวแล้วว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยเกิดอะไรขึ้นก็ได้ไปไหนก็ได้ Secondary implants are gone. They're out of the way. You only have to concern yourself with the primary one, and you're in safe hands. That will be taken care of when you're ready to co-create it. คือตอนนี้ secondary implant เอาออกไปแล้วนะคะเหลือแต่ primary implant จากนี้ก็คือคุณอ้อมีคือสามารถจะไปควบคุมตัวนี้ได้แหละนะคะ It's fun. สนุกใช่ไหมคะ You sit there, you have some tea, you go up there and you talk to Sat Nam and Light C, and you go and sit in the tree, and you come back, and then you start realizing you start to know stuff again. คือเดี๋ยว2-3 วันนะคือคุณอ้อนั่งกินชาแฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับซัดนามไปคุยกับไลท์ซีแล้วก็ไปที่ต้นไม้ไปดูไปมีประสบการณ์อะไรของเราไป I've been through it my whole life. Perry went through it. She knows. แล้วก็สกอตเองก็ผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาแพรรี่ก็ผ่านอะไรต่างๆเหล่านี้มานะคะเหมือนกัน Why not you too, huh? ทำไมคุณอ้อจะไม่ผ่านไปด้วยล่ะอะไรอย่างนี้นะก็ไปด้วยกันนั่นแหละ That's why they're so important to go as far as you can on these journeys, because during them you bring back to your body higher awareness that you haven't used in maybe 1 billion years. นี่เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องออกไปเจอร์นี่ไปแบบไกลมากๆไปกันสูงมากๆเลยนะคะเพราะเป็นการนำความสามารถของเรากลับมาซึ่งไม่เคยถูกใช้งานมาเป็นพันล้านปีแล้ว Does that make sense? It means you've been around a long time. If I ask you how old you are, I don't mean your physical body. นั่นหมายความว่าเราเองมีประสบการณ์กันมาคือเกิดกันมานานมากแล้วถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว If you are an Atma made of source energy, the hue, and you are, and it's the same as the ancient one or prime creator, then you were there with all of us in the beginning before the lower worlds of time and space were even built. เพราะคุณอ้อเองก็คือแอดมาถูกไหมคะแล้วก็สร้างมาจากสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างได้ไหมแล้วอยู่กับผู้สร้างตลอดเวลาแล้วเราอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการสร้าง lower worlds อีก That's how much you were made to forget. นั่นแหละที่ว่าเราลืมอะไรไปเยอะเลยเห็นไหมคะ Now it's going the other way. ตอนนี้เราจะกลับไปใหม่แล้วนะกลับไปรู้อะไรมากเหมือนเดิมแล้วนะคะ Onward and upward. เดินหน้าแล้วเดินขึ้นกลับบ้านอย่างเดียว I'll bring this recording to a close.